बेटा थे पियर जुई था Umraji LP School Bini Arni Anta Kangpu Perek Ajo Poso Maratu Moroi CYDC Ado Khan Banga Kimi Iri Nikre Pop Harman Langhin along National Handloom Expo Kelan Kecheng Ka Aputhak Tongkamukam along Congress Atum Armu Jejeng Padur Atumi Jingthong Youth Development Committee Mate Thiek Pen CYDC Amai Pukam Sing Rong Harpen Jalin Si Klembang Atum Pen 3 Nong MAC Constituency ke Parlo Umraji LP School along Kahumri Dam Alang litum Umraji LP School le Rockpen Hadagarat Atum Pen Jingki Chethan se Akisung Alama Puthak Alang litum Ningduk Cepi Athe Umraji LP School along Kedamtang Aningkan Pusitame Kijutsi Asadlang Setame Dabni Bak Nang Pichot Pen Non anta satlang ang thek tipe lapen piname thang thang achiklota kijudlo setame bang so school athan bang ke bang je alam ave lapen school kang puji alam anta ave blang pinpur me het mun so lapen umraji parong ni pen a school lo lapen pangrumpet kacharli au somar bang thong kebra phodo lahai au somar arniwang ta rongbong kijui bapthili pen bo ke ap longle adu kachinglu Pensi Arni Pathon Lo Tangte Lahayao Somar Jong Sila Puson na Hok Lo Ulote Ili Tumakai Le Kanahok Kalima Lasi Hadak Rongni Arat Atum Lapen Jingthong Youth Development Committee Mate Thihek Pen CYDC Ahin Pen Karbiang Lo Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Lapen Education Department along Arpu Kedo Atumaphan Pini Penap Angbong Labangso High School along Han Bangakimi nang ketoy jia phansi sodak pen tuning ripusi nilitum news fast Karbiang Long along Biurtanang Pali National Handloom Expo Surihini Rangkoi Patumi Langhin Marwari Durga Ahemalong Kangpu Broset Atum Pen Patir PC Nikre Pop Harman Handloom Pen Ason Kasalam Piri Hai Huya Puthak Kilan Lapen Kapaklang Expo Kangpu Ajay Megalong EM Roton Teron EM Torendro Brahma Atum Chetongdun Anparta Principal Secretary Sanjit Kumar Das Santunu Bosmotari Handloom Chairman BTED Komal Brahma Langhin Municipal Board Chairman Atum Chetongdun Bangso Mailong EM Roton Teron Kaningje Atengke Methang Apindeng Sumpot Henlo Methang Khayang Tek Sonsi Khai Tin Sitame Methang Apindeng Sumpot Dorep Lasi Handloom and Textile Atum Pen Khai Tin Aphan Pindeng Sumpot Kevan Lake Khai Tin Aphanta Kimelo Non Kirangji Melekilik Judet Aphid Bangso Expo Aputhak Aparman BTED Humri Damji Pusi Maya Long Teron Asang Honingje Dok Mukak Penlong Kiram Teron News Fast Karbiang Long Raufot Kukrajar Odinot Langingot Aji Isu Hostatar Mela Aji Patile Kondhonor Karne Ei Sabhat Mor Hatore Odinot Kora Karne Tekhelokoi ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো Dilai Rong Marjong along Kedo Residential Special Training School of Somaratuma Phan Panong Si Kachitia Hemso Pini 20 Battalion CRPF Commandant RD Jenny NL Harideng Kangpupon Kachitia Hemso Kimi Kangpu Amay along Karbiang Long Autonomous Council Joint Secretary Nurupama Timung Pi Pencenglok CRPF Lapen Osomaratum Chetongdun Pini 20 Battalion CRPF Atum Pen Karbiang Long Josemet Rong atok anu malom kedo kisung ke boy dat Osomar mate adim along si lapuson awarsai pibom ason si Dilai Rong Marjong along setame hadak kiduk dat lu kacharli Osomar atumaphan panong si ingdeng phopen ingdeng nerkep kacharli Osomar atumaphan kachitia hem so kimi pipajirpon India angkang pi along pregjam Adimalong Arniwang Taka Puthaka Chesong Bom Ahut West Karbiang Long Dongka Mukam along Setame West Karbiang Long Congress Committee Atum Pen Patir Pipon Si Pini Ongdung Aradatum Chetong Dun Si Gelani Pen Dongka Mukam Congress Committee Asaihem Adak Keng Pen Damsi Armu Chejeng Pon Lapen Ka Go Back Lapen BJP Go Back Puhang Tarampon Lasohut APCC Mai Puranjan Bora Chetong Dun
si West Karbi Anglong Congress Committee amai pu sar thekram sa pen chenglok song klembang pubang piatum chetong dun si mai pachun Mon Memorial English School Kheruni Private along Pini ada por phai sirkep apor pen annual sport chengpon bangso annual sport kang pu amaya long aluhi sarpo aman pen jengkha police patrolling post gunyan duta chetong dun bangso kang thum karne along school ang somara tumpen mas pas arona teng pen kang thum karne asai deng pon aluhi atum angbong pen Kheruni HE school barim headmistress Usharani Bhaisia VDP Hamren district amaipu Boleswar inghi Herangke Biren inghi Herangke Konak Deuri Herangke Mohonteron atum chetongdon Mayalong aluhi sarpo retire headmistress lapen Herangke Biren inghi atum pen osomarapan mesen pen lam than tekang alang litum ke than tekang ateng sport lapen lo ka Charlie isivet apor si Charlie rapet nangji lapen sport ke thek kenang sot lapen ke thek atum pulote kapat thu pen kai ke reng iawar saido lasinang litum Charlie pamenon mo isi apor akime awar sailongji Kheruni pen ren singteron news fast Karbi Anglong